Mitingoni ia angko encourage ka·a, baba, ambino na·a theological college ingipao poraibone, ine mina angko angni aipamnan encourage ka·a. Anga uako gualja, aro anga nikona agana, da·alo angni pamongni kamko ka·e, aro da·alo anga je gadango Isolna ine dangdike on·engachim. Ja·pang ja·dilko niatgenchim ong·ode, angade angni a·aini angko encourage ka·ani, aro angna bi·ani gimin, ine mina angade agangen. Beben Isolna angko okama, aro anga angni skanio, angni nangnikanio, Isolni okamaniko anga knae mina, anga ku·rachaka. Indiba, a·bachengoni niatgenchim ong·ode, a·aini angko didiaonin, aro angna bi·chakaonin, angni gisik ka·tongrang dingtangna a·bachenga. Aro chonaonin, skulrango, teacher-rang, na·a dal·joko ambino maiko ka·gen, nang·ni janggi tangani miksonganira aim in life-ara maia, ine mina sing·genchim ong·ode, chonaonin pamong, ine angara aganba. Haida, a·aini agana skianirangchi anga influence ka·ako chonaonin man·a. Haida ian Isolni skani ong·a. Kan·dikesa, angni janggi tanganiko haida testimony type dake mina aganatasan ong·aia. Ia somoio an·ching watata odhai 2 pod 42 jekon da·si poraiataha, aro dongimin theme bebe ra·giparangni bakrimani, ine jekon donsoaha, iano pangchakemina, an·ching chanchirimaniko daken. A·bachenga agangimin gita, anga ka·donga, anga bebe ra·a. Da·alo Isolni kattako knaemingna, an·chingni janggi tangani, an·chingni bipekko rikani, an·chingni mondoliko rikani, haida dingtanggen, ine mina anga ka·donga. Maina Isolni kattako knaengon, Isolni rongtalgipa gisik, an·ching sakanti sakprakprakni gisik ka·tongko doktikan baksa bilake kam ka·a. Unigimin, ia Isolni kattako chanchirimengon, nang·na angna patianirang sokbachina. Hai kan·dike Isolo bi·na. Gitel chinga ia nambegipa somoina changsatai nang·ko mitelenga. Nang·ko olakkienga, nang·na rasongko on·enga. Aro nang·ni nambegipa kattarangko chinga chanchirimna gita sienga. Gitel na·a chingna aganchina, na·a chingna parapichina. Ia somoio chinga nang·o mol·molenga. Badia sak iano knatimenga. Aro iano ong·jaba je biapoba ong·bo, jeona kingking, nang·ni ku·rangko knangengachim, sakantina nama gisiko na·a on·china. Aro nang·ni kattarangko anga aganatengon anga bilgri, indiba Isol na·a angko nang·ni skanio, nang·ni nangnikanio, jakkalpachina anga an·tangkoba nang·nan pakwata. Nang·ni dilani, nang·ni dakchakaniko man·a, nang·ni kattarangko chanchirimna skang, Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Da·ode ia Watatarang odhai 2 pod 14-rangoni nibagenchim ong·ode, an·ching niken je, skanggipa changna Peterni sermonko, Isolni kattako aganprakaniko an·ching niken. Aro ia pod 36-ko na·simang porainibo, pod 36-ko na·simang porainibo, skanggipa sermononon Polara iako uamangna aganengachim. Unigimin Israelni pilak ma·chong iako name dake uibo. Isol ia Jisukon jeko na·simang chisolo datkapaha, ukon Gitel aro Kristo dakaha. Jekon Israelni ma·chong, jekon manderang, Jisuni somoio manderang, Jisuko rimaha, datkapaha, ukon Isolara Gitel dakjok, uan Mesaia ong·jok, uan jokatgipa ong·jok, ine minara Pitor aganprakengachim. Jisuni Isol ong·anigimin, aro Jisuni Mesaia ong·anigimin. Manderangna Pitorara aganprakengachim. 37-ko nigenchim ong·ode an·ching niken, uamang iako knaoa, uamangni ka·tongo nangbeaha. Jensalo ia sermonko Pitor aganachim, bisongni ka·tongo, knatimgiparangni ka·tongo nangdikeaha. Aro Pitorko, aro gipin watatarangko inaha, jong-adarang chinga maiko dakgen? Indake ong·genchim ong·ode chingara maiko dakbo, ingipao, uno donggipa manderangara, knatimgiparangara, Pitor aro gipin watatarango sing·aha, gipin watatarango sing·aha. Aro an·ching ka·machiko nibagenchim ong·ode, pod 41-ko nigenchim ong·ode, unon uni kattako ra·giparang baptize ka·ako man·aha, aro ua salo uamang baksa sak 3000-mang manderangko chapataha. Pitorni sermonko knae, Peterni sermonko knae, bang·a manderangni ka·tongo nangdikeaha. Aro un somoio ua kattako ra·en bebe ra·aha, uamangko baptize ka·ataha, aro uamang baksa, maidakana sak 3000 chapataha. Bang·a, ne? Da·alo an·chingni tom·dakana batemangba, mande bang·a, bang·a inemina, an·ching ia sak 3000-ko niatgenchim ong·ode, nikgen, nikatgen. Da·alo an·chingni mongsongbate nina senggipa a·bachenggipa mondolini gimin. A·bachenggipa mondolini gimin. Aro ia sak watatarang aro ia sak 3000 baksa, sak 3000 baksa mondoliko a·bachengaha. A·gilsako mondoliko a·bachenga. Uani giminsa an·ching da·alo nigen. Ua gitcham mondolisa, ne? Skango Peter mangni watatarangni chasongo rikgipa mondoli. Haida da·oni somoi agangenchim ong·ode old model. Old model. Old model inggipakode an·ching bang·bate, bang·a somoi an·ching jarikna sikja, mo? Ai, old model dakaijokde, gitcham chasongni dakaijokde, inemina. An·ching bang·bata somoion gital gitalko an·ching daka, gital gitalko an·ching ka·a, gital gitalko an·ching ka·a. Indiba da·alo an·chingni nina senggipade, ua old model inggipa gita, ua gitcham a·bachenggipa mondolini gimin, an·chingde niatna gita sienga. Maina, da·alo je ia an·chingni chasongo mondoli dongachim, haida ua a·bachenggipa mondolini dakbewal ka·bewalrangko skirana nangani dongchongmota, learn ka·na nangani dongchongmota. Uni gimin da·alo, an·ching mai dakgipa a·bachenggipa mondoliara mai dake ka·a, mai dake bakrima, uarangko an·ching niatgen, aro uarangko namani nikgenchim ong·ode, an·ching da·aloba ua apsanrangkon apply ka·gen, an·chingni mondolio. Maina uan biblical. Sastroni gita ong·a, sastroni gita ong·a. Uni gimin, iano Luk iano, ia a·bachenggipa mondolini mingbri nangchongmotgiparangko janape seaha. Mingbri nangchongmotgiparangko janape seaha. Jekon da·sio an·ching poraiatanio knarikaha. 42, aro uamang watatarangni skianio, aro rengsio, pitapianio, aro bi·anirango watgalgija dongachim. Watatarangni skianio ian mingsagippa, gnigipara watatarangni rengsio, gittamgipara watatarangni pitapianio, aro brigipara watatarangni bi·anirango ia sak 3000 chapatako man·giparangba watgalgija bakrapana, watgalgija dongpana. Uakosa an·ching ia somoio niatna gita sienga, niatna gita sienga. Uni gimin ia sastroni katta namen an·chingna nangchakegen, aro namen an·chingna relevant ong·gipa ia sastrora ong·chongmotgen. Aro skanggipa jekon Luk janapahachim, uako anga aganchengna gita nangnikenga. Watatarangni skianio, un somoio, ia skanggipa mondolio, watatarangni skianio watgalgija dongana. Watgalgija dongana. Watatarangni skianio inggipara doctrine, watatarangni teaching. Niam Gital dongkuja, mangmang Old Testament-san un somoio, Niam Gitchamsan donga. Indiba Kristoni gimin, Isolni gimin, mandeko ong·atani ua doctrine-rangko watatarangara skie agane on·a, skie agane on·a. Da·ode an·ching iano man·gimin gita watatarangni skianio uamangara watgalgija dongana, watgalgija donga. Un somoio Kristian bebe ra·giparangara danang ia doctrine-rangko knana ka·oksia. Ia Isolni kattako knana ka·oksia. Ka·oksia. Uamang knatimna sikgiparangma. Uni gimin uamang watatarangni skianio bakko ra·a. Watatarangni skianiko uamang knatima. Watatarangni skianiko uamang knatima. An·ching niatna nikatna man·gen, uamang Isolni kattana ka·oksigiparang ong·a. Isolni kattana ka·oksigiparang ong·a. Da·oni chasongko ia somoirango an·ching tosusaatgenchim ong·ode, tosusaatgenchim ong·ode, an·ching bang·bata somoion Isolni kattako knatimna arata, knatimna arata. Haida chasong chasongni kri dake nongdongangengakon. Ong·de ong·angen Isolni kattako knatimna ade aratgrikgenga, aratgrikgenga. Banoba waltimchakani somoio, banoba noko roani somoio, Isolni kattako aganbo. Agre spiritual ong·a daka. An·ching aganabajeng. Aganabajeng. Isolni katta gilja ka·ani ong·bo. Minit 30-ra ong·jokode an·ching neng·de neng·baijok, ada aratangjok. Film ga·suarangko niatbo. Kamtak gittam ong·ba su·na skako mangba chakchike. Nina man·aiaba, mo, nina man·ai. Ada chasongni kri, ada uandake obostarang ong·de ong·enga, ong·de ong·enga. Indiba angni ia somoio agana nangnikanina. Aro ua somoio ong·gipa Kristianrangoniko an·chingni learn ka·na nanganira. An·chingba da·alo Isolni kattana ka·oksina nanggiparang ong·enga. Isolni kattana ka·oksina nanggiparang ong·enga. Haida, ukon anga mijal atamo aganengachim, aganengachim. An·ching bebe ra·giparangan Isolni kattana ka·oksija. Haida Isolkon an·ching dal·e ra·jakon. Isolkon angni nokgipa, Isolan angko ong·atgipa, ine mingna angan bebe ra·genchim ong·ode, Isolni kattako an·ching dal·e ra·genchim. Indiba da·alo an·chingara ukoba tik tak ong·emina an·ching ra·na gita man·jaenga. Haida jabang jadilko niatgenchim ong·ode, ua an·chingni bebe ra·chin sokade sokangaia, sokade sokangaia. Indiba Isolko an·chingni Gitel ine an·ching ra·genchim ong·ode, an·ching Isolni kattana an·chingara ka·oksigenchim, ka·oksigenchim. Bang·bata mondolirang skime agana. Aia, mondolio program ong·atoba skigipana kratcha·pila. A·palchiko okamatpagen. Programni somoio, Isolni kattako class ra·ani somoio, sessionrangni somoio, mandean dongja. Aia, basokrangde okamatna kratcha·pila, skigiparangkoba. Bang·a mondolirang ian dake agana. Aro bang·bata mondolirango iako complain ka·a, gisikko sanabe, gisikko sanabe, iako complain ka·a. Me·chikma, chong·motan me·chikrang chadamberangde dongkala. Me·aparangan dongsrangja. Ine mingna. Ching me·aparang ong·aniban bisongchiko niata. Bisongba ka·dingatenga. Bisongba ka·dingatenga. Ong·ja, ong·ba ong·bebeakon. Ong·ba ong·bebeakon. Anga ge·sa mondolio ikon ge·sa conference-o aganengachim. Chadamberang fellowship donga. Chadambe fellowship, BYF ingipa. Me·chikmarang fellowship donga. Women ministry ingipa. Me·chikma fellowship, me·chik fellowship ingipa. Me·aparangara mai fellowship donga? Me·aparangni dongja. General gipakon chanaia. Inde general gipa dongjaba. Mo. Chadambe, me·chik, me·apa. Ia ge·gittamko ra·gipesa, an·chingara general ine minga. Me·aparangde fellowship dongja. Me·aparangde fellowship dongja. Indiba da·si agangimin gita ba general gipakon, hai, general dolrang chakatbo inode me·aparang chakatto dake. Me·aparang chakatto dake. Me·aparang ong·ja, ua generalde. Ua general gipa ge·gittamko bakrimesa general ine mina an·ching agana. Ua general gipaoni ge·gittamoni me·chik dongjaode general ong·jawajok. Ua ge·gittamoni chadambe dongja general ong·jawajok. Ua ge·gittamoni me·apa dongja general ong·jawajok. Mane uanang ge·gittam bakrimakosa general ine mina agana. Uni giminsa bang·bata mondolio da·ode mai dakana, me·apa fellowship ingipako a·bachengenga. Chingni mondolioba a·bachenga. Chingni mondolioba a·bachenga. Da·ode ua dol gittam, dol gittamani bak gittam dake an·chingni pangnan jakkalna mondolio. Uarangko krimesa general ine mina agana. Da·o angni agana miksongani, ia skanggipa agana miksonganira. Dari skango a·bachenggipa mondolini Kristian bebe ra·giparangara, jeman baptize ka·e chapatako man·aha, uamangara watatarangni skianio, uamangara watgalgija donga, watgalgija donga. Aro anga iako on·tisa iako janapatna gita nangnikenga. Uamang ia Sastroni bakko nigenchim ong·ode, aro uamang watatarangni skianio watgalgija dongachim, watgalgija dongachim. Ia a·bachengo ong·gipa Kristian mondoliko rikgiparangara, jerangkon watatarang skia, uarangko uamang knatimesan dongaija. Indiba uarangko uamang uia, ma·sia, uie ma·siesan dongaija. Indiba uarangko uamangara daka. Jekon uamang skia man·a, uko watgalgija dongana donga. Jekon uamang skia man·a, ukon uamangara ja·rika, ukon uamangara ja·rika. Da·sirangni agangimin gita, da·alo an·chingni mondolio manderangni aganrang bebal hala·gula ong·enga. Da·alo bang·a mondolirango meligrikna man·jaenga. Da·alo bang·a mondolirango doctrine-ni gimin problem ong·enga. Maini a·sel, Isolni kattan an·ching ka·oksijani a·sel, Isolni kattako an·ching knatimna aratani a·sel, skangoni an·chingba Kristian ong·ba, nang·ni angni Kristian ong·chenganiko chanate nibo, badita bilsi ong·aha, badita bilsi ong·aha, na·a Isolni kattako ma·sijokma? Indita Kristian ong·genchim ong·omangba, an·ching da·alo Isolni ning·tugipa kattarangko, doctrine-rangko, da·alo an·ching talkuja. Maini gimin, an·ching skie ra·na arata, an·ching Isolni kattana ka·oksija, uni gimin indita bilsi ru·ute Kristian ong·genchim ong·omangba, da·alo an·ching Isolni kattako uianio jaman chakenga. Uni giminsa da·alo an·ching doctrine-rangni gimin taljaenga. Skie aganenoba knatimja, re·baja. Uni giminsa da·alo dingtang dingtang denomination-rang ong·gija dakgipa doctrine-rangko skigenchim ong·oba uchiba re·angaenga. Jabang jadil Isolni kattako an·ching knatimja. Isolni kattako an·ching ra·ja. Uni a·selsa je dakgipa skigipaba re·babo. An·ching uamangchi nolako man·emingna ong·gija skiangoba ukon jargangaia, ukon ong·e nikaia, ukon ong·e nikaia. Bang·batan dake ong·enga, bang·batan dake ong·enga. Anga darang denomination-koba matnangna aganja, matnangna aganja. Indiba da·alo ia somoio Baptist-rangni tombimongani ong·ani gimin anga iakon agana. An·ching Isolni kattana an·ching ka·oksijani a·sel, da·alo an·chingni mondolirang Isolni kattako uianio komienga. An·ching personally janggi tanganio Isolni katta gita an·ching janggi tangna man·jaenga. Janggi tangna man·jaenga. Uni gimin ripengrang, ka·sae donggipa Kristian bebera·giparang, ia a·gilsako, ia ong·sigipa a·gilsako an·chingko rongtale janggi tangana, an·chingko sronge janggi tangana man·gipa darangba ong·ja, Isolni kattasan, Isolni kattasan. Unan gitko segipa agana, nang·ni kattarang angni jarangna, angni rama dilna sengani chakki ong·a inemna, da·alo an·chingba indaken ra·na nanggen. Ia a·gilsako angko re·dilgipade, angko seng·atgipade, angko dilgipa darangba ong·ja, ia Isolni kattasa ine an·ching ra·na nangenga. Ine an·ching ra·na nangenga. Da·alo chakki gita an·ching Isolni kattako ra·engama? Da·alo seng·ani gita an·ching Isolni kattako an·ching ra·engama? Ra·engama? Ra·ja, ra·ja. Uni gimin ripengrang, ripengrang, ia Isolni kattako an·chingara basakosa dal·e ra·gen? Ia Isolni kattako basakosa an·chingara skie ra·gen? Ia Isolni kattani ning·tuaniko basakosa an·chingara ja·rikna gita sienga? Ja·rikna gita sienga? Uni gimin da·on somoi, ian an·chingna gisik ra·atani, ian an·chingna mikrakatani, ian an·chingna de·mesani ong·enga, de·mesani ong·enga. Da·alo mondoli songade songrimrimangaia. Songrimrimangaia, bang·en mondoli songenga. Indiba, name dake niate nibo, ia mondolirango Isolni kattana ka·oksigipa bebera·giparangma? Ia mondolirang Isolni katta gita re·engama, re·engama, an·ching ukon niate nina, an·ching ukon niate nina. Ripengrang, mongsonggipa, an·chingni Kristian janggi tanganio, an·chingni mondoliko rikanio, nanggipade Isolni kattaba mingsa ong·a inemna an·ching nikatgen. Isolni kattaba mingsa ong·a inemna an·ching nikatgen. Uni gimin, ripengrang, angade iakon ia skanggipa point-o agana gita skachim. Watatarangni skianio uamangde bak ra·a. Uamangde skie ra·a, knatima, aro uarangkon ja·ba ja·rika. Uni gimin an·chingba Isolni kattana ka·oksina, Isolni kattako knatimna, an·tangtangba poraina, aro uarang gita an·chingba re·ruragipa Kristianrang ong·na. Aro da·alo an·ching ua gitcham model, ua skang a·bachenggipa mondolioniko iako mingsa an·ching da·alo learn ka·na nangenga. Skie ra·na nangenga. Skie ra·na nangenga. Chadambe ong·bo, me·apa ong·bo, me·chikma ong·bo, an·ching iako an·chingni mondolirango skie ra·na nangenga. Skie ra·na nangenga. Gnigipa, Lukni janapgipara, aro uamang rengsio watgalgija dongachim. Rengsi. English-o iako fellowship inemna agana. Aro an·ching ia rengsi ingipako anga ka·donga, rengsi ingipako na·simang uia, rengsi ingipako na·simang. An·chingde ia rengsi ingipa katta mingsanko bang·bata somoi jakkalja, indiba an·chingde minggniko ra·dime bak rengsi ingipako an·chingde bang·bata somoi jakkala, bak rengsi. Bak man·paa, mo, bak man·paaniko miksongenga. Da·ode ia fellowship ingipa English kattakora Greek katta koinonia ingipaoniko ra·aha. Aro fellowship ingipako maidakana rengsi inemina ianora pe·ska, ianora pe·ska. Neke ge·sa commentary iakon janapengachim. Koinonia ingipa Greek kattani miksonganina outward acts of fellowship with each other inemina. Saksa sakgipin baksa maidakana a·palni gita bakrimani, bakrimani. Haida fellowship-ara bi·ani ong·naba donga. Haida fellowship-ara gilja ka·ani ong·naba donga. Haida fellowship-ara mondolini maiaba tom·ani ong·naba gnang, tom·ani ong·naba gnang. Uano bak man·paaniko iano miksongenga. Uno bakrimpaaniko miksongenga. 46-ko anga poraie niatna nangnikenga. Aro salanti watgalgija gisiksan torom noko donge, aro nokrango pitape·e uamang Isolko mitele, aro pilak manderangni ka·saako man·e ka·sroke aro gisik sronge uamangni cha·aniko cha·pachim. Salanti watgalgija gisiksan torom noko aro nokrango pitape·ana. Nokrango pitape·a. Uni ortode uamang salantian fellowship-ko ka·a. Uni ortode uamang salantian bebe ra·rimskarang baksa gronggrika. Uni ortode bisong bebe ra·rimskarang baksa an·tangtangni bebera·aniko haida bisong share ka·grika. Share ka·grika. Ini bisongara bakrima. Bakrima, bebe ra·rimskarang baksa bakrima. Ia bakrima ingipa an·ching bebe ra·giparangna namen important ong·a. Mija a·bachengoba an·ching aditade iako man·a. Bang·bata somoion an·chingara mondolio, bang·bata somoion an·chingara bebe ra·rimskarang baksa bakrimja. Bebe ra·rimskarang baksa bakrimja. Indiba an·ching Ibrioba agana fellowship-ko, bakrimaniko neglect ka·nabe, neglect ka·nabe. Mitamrang agana, gilja re·gijaba Isolko olakkina man·aiade nokoba. Gilja re·gijaba nokoba Isolo bi·na man·aiade. Inemina mitamrang agana. Mondolio bak ra·jaba anga rongtale name janggi tangode ong·aiade, ine agangiparang donga. Indiba Sastrode bakrimani giminba changni chang encourage ka·emina an·chingna agana. Changni chang agana. Unan anga agana. Jemangan indake aganengachim, uamangde bebe ra·atangkon uija. Bebe ra·atangkon uija, inemina. Jemangan Kristoko chong·motbebera·a, angade iakon pangnan agana. Maming dakeba mondoliko neglect ka·jawa. Maming dakeba bebe ra·rimskarangko neglect ka·jawa. Neglect ka·jawa. Maming dakeba bipekko neglect ka·jawa. Neglect ka·jawa. Da·alo na·a bipekko nigalenga ong·ode, da·alo na·a mondolio bakrimjaenga ong·ode, nang·ni bebe ra·aniko na·a nipilna nangenga. Mondoliko bipekko sani gita nika? Angni pamongnima, saoba reverend-nima, saoba deacon-nima ong·ja, Kristoni mondolisa. Anga angni mondoliko rikgen inemina Kristo aganjama? Na Kristoko bebe ra·gipa ong·emina Kristoni mondoliko neglect ka·na na right dongama? Dongja, dongja. Na Kristoko bebe ra·gipa ong·ode, na Kristoko, anga Kristoko ja·rikgipa ong·genchim ong·ode, anga mondoliko maming dakeba watna man·jawa. Anga bebe ra·rimskarang baksa bakrimaniko, fellowship dakaniko maming dakeba anga watna sikjawa. Indiba da·alo an·ching bang·batan nigala, bang·batan fellowship-o bak ra·ja. Maini a·sel, maini a·sel? Haida maiba reason-de donga, maiba a·selde donga. Isolni katta gita nang·ni mondolio bakrimaniko maichiba dokpengenga? Isolni katta gita mondoliko nang·ni bakrime rikpaaniko maiba salrike dongenga, salrike dongenga? Uko gelna man·jaenga, uko galna man·jaenga, sakoba kenaba ka·na man·jaenga, uni gimin bakrimna man·jaenga, bakrimna man·jaenga. Sastroni gita ong·jaenga, Sastroni gita ong·jaenga. Nibo, a·bachengani somoio ong·gipa mondolini bebe ra·giparangni salantin torom noko fellowship-ko daka. Salantin bebe ra·giparangni nokdangrangchi re·roroemingna fellowship-ko daka. Bakrime bi·anirangko, Isolna rasong on·anirangko daka. Isolna rasong on·anirangko daka. Da·alo an·chingara mairokom? Da·alo an·chingara mairokom? Aro iako an·ching learn ka·na nangenga a·bachenggipa mondolioniko. A·bachenggipa mondolioniko. Da·alo an·chingara gimikan bakrimengama, bebe ra·giparang ong·e? Ma saobarang bipekko, mondoliko nanggija nigalengama? Na·a Isolni skani gita ong·angjaenga, ka·sara bebe ra·skarang. Na·simangna anga iako agana nangnikenga, agana nangnikenga. Mitam commentary-rangode koinonia ingipako sharing ineba badiaba commentary-rangode agana, indake talata. Sharing. Chong·motan saksa sakgipinna sualgrikani, sualgrikani anti, sualgrike, antigrike, bakrimani, bakrimani. Ia skanggipa mondoliko niatgenchim ong·ode, mai dakana, skanggipa mondoliko niatgenchim ong·ode, bisongara mal mattarangkoba angni ine aganjana. Dondimesa damsan cha·ana. Dondimesa gimikkon kam ka·ana. Saobarang dongpajagenchim ong·ode, ango donggenchim ong·ode, uarangko dongpagijagiparangna sualana, share ka·a, share ka·a. Ian dako bakrimani. Aiao namaba, mo? An·chingni mondolio, an·chingni bipekoba indake dakode ga·suchima? An·chingni mondolio, an·chingni bipeko ian dake sharing, ian dake fellowship dongode, gipinrangna nama sakki ong·doachima? Aiao, da·ning bisongni bipeksa, aiao, da·ning bisongni mondolisa nama. Dake dakchakgrika, ka·sagrika, share ka·grika. Da·alo an·chingo ian dakgipa rengsi, bak rengsi man·paani dongna nangchongmotenga, dongna nangchongmotenga. Sharing ine aganengon selfishness dongja, an·tangna chanchiani dongja. Anga an·tangna chanchigenchim ong·ode, anga sualjawachim. Uamang an·tangtangna chanchigenchim ong·ode, an·tangtangni a·ako, chiko, malko, gamko palemungna, jinmaona ra·baemna damsan cha·jawachim. Indiba indake ong·ja, indake ong·ja. Indiba da·alo an·chingara sharing ingipako dakna sikja. Bang·batan an·chingara selfish ingipasa an·chingora dongska. Da·si ukon anga aganengachim. Dal·giparangko bi·achi dedicate ka·ani somoio. Ripengrang, an·chingni mondolio bak koranide, an·chingni mondolio dangdike on·panide, an·ching maikoba man·na miksongede an·ching bak ra·jaenga. Indiba anga saksa Kristoni ja·rikgipa ong·e, Kristoko bebe ra·gipa ong·e, maikoba on·pana ingipaosa, maikoba contribute ka·pana ingipaosa, an·chingara dakenga, an·chingara dakenga. Unigimin mondolio, an·ching bebe ra·giparango, bebe ra·giparango, selfish ong·ani, an·tangtangni lapna, an·tangtangni manggnina, an·tangtangni chu·sokaninasan chanchiani dakani dongna nangjawa, dakani dongna nangjawa. Unigimin da·alo an·chingara baditana kingking an·chingni mondolio, an·chingni bipeko bakko ra·enga? Na·songni mondolide bipek aditan donga, chingni mondolide bipek dongja, bipek dongja. Mija bilsi mangmang chingaba term on·a, dilgiparang. Deaconrangko baditaba sak seokna gita chingko pamongrangko agana. Chinga deaconrangko basema seokemina sandinia, sandinia. Sak 600-ma ong·aha, member 600 mondolio, 600 mondolio. Deaconrangko sandion man·ja. Deaconrangko sandion man·ja. Amkana mingende, Isolo bi·emna re·angoba jechaksoa, jechaksoa. Man·chongmotjawa, man·chongmotjawa inemna. Changsa anga ukon aganengachim, Paulni Sastro agangiminko, agangiminko. Isolni ka·saanian Isolna dangdike on·na drata. Isolni ka·saanian Isolna ka·na gita dratana. Isolna ka·na gita drata. Ripengrang, da·alo an·ching Isolni an·chingna ka·saani, aro an·ching Isolna ka·saanian, Isolna ka·saanian, Isolna dangdike on·na, bebe ra·giparang baksa bakrimna an·chingko dratna nangenga. Dratna nangenga. An·ching badita Isolna ka·saa? Aro badita Isolni an·chingna ka·saaniko an·ching uia? Aditan an·ching saksa sakgipin baksa bakrimgen, bakrimgen. Anga pangnan uko agana. Chadamberangni in-charge ong·emina, anga chadamberangna pangnan agana. Chadamberangko nanga nangjarangna jakkalnamo man·ja. Giljarango kamrang donatna sing·atpaba man·an man·ja. Jokjana, jokjana, indokaia. Full time ong·jajokana, jokade jokja. Indiba anga pul changsa aganengachim. Changsa aganengachim. Giljao maiba nangani ninanode, an·chingara an·tangtangko available ong·achim. Indiba ma·drang mahari, saniba birthday, maiba donganode, available. Available ong·ode. Darangko matnangna aganja. Indiba ong·chongmota. Ong·chongmotako anga agane. Unigimin, ue agangimin gita, an·ching salanti, minute-anti, somoianti an·ching choljokja. Indiba an·chingara baditana kingking Isolni mondoliko rikanio, bebe ra·giparang baksa bakrimanio, an·chingara baditana kingking an·chingara an·tangtangko available ong·atenga. An·tangtangko choljokatenga. An·tangtangko choljokatenga. Isolna nang·ni ka·saani dongode, aro Isolni ka·saaniko na·a ning·tuigenchim ong·ode, anga ka·donga, anga bebe ra·a. Isolnaba gipinrangna choljokatana bate, Isolna na·a choljokbatatna siken. Anga pangnan example on·emina agana, saksa mande chingni gitimo donga, jen Civil Hospital-o medical-o ka·enga, medical-o ka·enga. Ia mandeni gimin anga pangnan example on·a. Darang marangna bate, ia medical-o ka·gipa mande, an·tangko gimikan bang·an available ong·ata, indiba ia mande an·tangko choljokatna ong·a, choljokatna ong·a. Bachiba, bajachiba inoba an·tangko choljokata, an·tangko choljokata. Medical-de namen busy ong·gipa, indimangba an·tangko choljokatna man·a. Bia bini kamko neglect ka·ba ong·ja, neglect ka·ba ong·ja. Bini kamtangchiba re·angaia, somoi gita. Indimangba Isolni kamnaba somoirang adjust ka·emina choljokata, choljokata. Da·alo an·chingara baditana kingking indake an·tangtangko choljokatenga. Mondoliko rikanio, bebe ra·giparang baksa bakrimanio. Ia somoi anga na·simango iakon sing·na gita nangnikgenchim. Unigimin an·ching fellowship-ko neglect ka·jana, neglect ka·jana. Gittamgipao, iano Lukni janapgipara, Lukni janapgipara, pita pe·anio watgalgija dongachimna. Pita pe·anio. Iako commentary-ko nigenchim ong·ode dingtang dingtang dake explain ka·a. Mitamrangara attamo mi cha·bewalko explain ka·a. Badiaba commentary-ara Lord's Supper chong·motan Gitelni mi attamko, badiaba commentary-rangara sea. Indiba jebongchina, anga gimikko ra·chim ong·emina, anga indake iko chanchiatengachim. Uamangara pita pe·anioba da·si agangimin gita salanti pita pe·ana, salanti pita pe·a. Uni ortode da·si agangimin gita fellowship. Jensalo Jisu Kristoko bobilrangni jako on·ani walo Jisu maiko agana? Jensalo pitako pe·enga, angko gisik ra·kande iako dakbo. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Uamangni pita pe·e cha·aniara Jisu Kristoko gisik ra·engasa, Jisu Kristoko gisik ra·engasa. Uamang an·tangtangrara bebe ra·giparara bakrime dongaia ong·ja. Indiba uamangni bebe ra·giparang bakrimani somoio pita pe·anirangko daka. Miksonganide, angko gisik ra·kande iako dakbo, uako dakanichi Kristoni an·tangtangna siani, an·tangtangna be·entangko binegataniko uamang gisik ra·anikoba daka. Gisik ra·anikoba daka. Unigimin an·chingba ian dake ong·na gita nanggen. Ian dake ong·na gita nanggen. Brigipa, brigipa. Aro bi·anirango watgalgija dongachim. Bi·anirango watgalgija dongachim. Bi·anioba bisongara watgalja. Watgalja. Bi·anirango bak ra·a. Maini gimin? Uamang bi·ani important, bi·ani gamchataniko, bi·anio badita bil dongako uamang uia. Uni gimin bi·anio uamangde watgalja. Uni da·alo uamangni bi·anio watgalgija donganiko, da·alo an·chingni bebe ra·giparangni mondolirangni bi·aniko niate nibo, baditana kingking. An·ching uamang baksa toatgenchim ong·ode bi·anirango komia. Bi·anirango komia. Namen an·chingara uamangoniko skie ra·na nangchongmota. Haida da·alo an·chingni bi·ani komiani a·sele an·ching bi·ani gamchataniko an·chingara uijaenga. Bi·anio bil donga ingipako an·chingara uijaengakon. Indiba an·ching ring·ade ring·achim. Ujin Isoloni bilko Salo pronga ine mina. Ring·ade ring·achim. Indiba an·ching ring·mangmangaia ukoba. Ukoba ring·mangmangaia. Indiba ia bi·ani, Isol baksa agangrikani, Isol baksa golpogrikani. Nang·ni future-ni gimin uigipa, nang·ko ong·atgipa baksa golpogrikani, agangrikanira namen nangchongmotgipa ong·a, namen nangchongmotgipa ong·a. Uni gimin ripengrang, anga ia somoio iakon aganna gita nangnikechim. An·ching bebe ra·rimskarang baksa bi·anio an·ching bak ra·na. Maming saloba neglect ka·jana, maming saloba neglect ka·jana. Maina ia bi·anio bil dongchongmota. Bi·anio bil dongchongmota. Da·ode, anga iakon chanchiatengachim. Uamangara gimik dakanion watgalgija watatarang baksa bak man·pa. Rengsi man·pa. Mai donga bisongara? Maini gimin bisongara bi·anio watgalja, pita·pe cha·anioba watgalja, fellowship-oba watgalja, Isolni kattako knaanioba watgalja, maini gimin? They devoted themselves ine mina agana. An·tangtangko uamangara on·kangana. An·tangtangko uamangara on·kanga. Jensal Kristo bebe ra·emna baptize ka·atako man·a, mondolio chapatako man·a, uamangara an·tangtangko on·kanggiparang ong·a. Uni giminsa uamangara watgalgija dongna man·a. Da·alo an·chingara maini gimin watgalenga bi·anioba, bakrimanioba? Maini gimin an·chingara watgalenga? Maini gimin an·chingara watgalenga? Reason-rang bang·a, reason-rang bang·a. A·selrang bang·a, a·selrang bang·a. Indiba mingsade, an·ching on·kangani dongja, an·ching on·kangani dongja. Uni gimin an·ching watgalenga. Uni gimin an·ching tongsa bon·chipenga. An·chingba on·kangani dongna nanggen. On·kangani dongna nanggen. Ka·sara ripengrang, bebe ra·rimskarang. Ia a·bachenggipa mondoli gita an·chingba an·tangtangko on·kangna man·genma? Uno bebe ra·giparangni on·kangani gita Isolni kattana, fellowship-na, bebe ra·rimskarang baksa bakrimanina, Isolko Kristoko gisik ra·anina, bi·anirangna an·chingba an·tangtangko on·kangna man·genma? Da·alo an·chingni mondolio, an·chingni bipeko iarangko nangenga, iarangko nangenga. Uni gimin, angade ia somoio iakon aganna gita nangnikgen. Bebe ra·giparangni bakrimani, bebe ra·giparangni bakrimani. Uni gimin an·ching bebe ra·giparangni hai, an·chingara bebe ra·rimskarang baksa bakrimna, bi·anio watgaljana. Jekoba dakbo, an·ching ku·mongrime, apsan bakrime, kamko ka·giparang ong·na, kamko ka·giparang ong·na. Unosa an·chingni mondoli, unosa an·chingni bipek bilakrorobagen, dingtangrorobagen. Aro mai dakana, ia pod 46-ni kamagipachiko niate nibo, bon·kamgipa podko, aro Gitel uamang baksa jokna man·enggiparangko salanti chapatachim. Uamangni indake an·tangtangko on·kange bakrimanichi, kamko ka·anichi, uamangni mondolio hajalni hajal manderangko salanti bang·a manderangko chapatahana. Bang·a manderangko chapataha. Da·alo an·chingba indake bakrime kam ka·genchim ong·ode, ku·monge kam ka·genchim ong·ode, ku·monge kam ka·genchim ong·ode, manderangna patianirang an·chingni bipekoni, an·chingni mondolioni sokanggen. Aro an·chingni samtangtango donggipa gimagipa janggirangko an·chingba chapatna man·genchim. Indiba da·alo an·chingni bipek bilgri, da·alo an·chingni mondoli bilgri. Maina an·ching bakrimja? Maina an·ching on·kangani dongja? On·kangani dongja. Uni gimin da·alo bebe ra·giparangni gisepo bakrimaniko an·ching bilakbatatna nangenga. Bebe ra·giparangni gisepo on·kanganiko an·ching bilakbatatna gita nangenga. Uni gimin hai, an·ching batanggimin somoio bakrimjaoba, da·aloni an·ching a·bachengemna, an·ching bakrimgipa bebe ra·giparang ong·na. Na·a saksa Kristoko chong·mot bebe ra·gipa ong·genchim ong·ode, hai, an·ching bipekko, mondoliko an·chingara nigaljana, bakko ra·e ku·cholsan Isolni rasongna kam ka·giparang ong·na ine anga ia somoio ku·monganiko on·na gita nangnika. An·ching skorangko an·ching choknokna.